Аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аиубилеи иазкны еиҿкаау ари афотоцәыргақәҵаҿы улаԥш рыдхалоит зхатә ҭоурых змоу афотосахьақәа. Дара зегь ҟаҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Ари ацәыргақәҵа еиднакылеит иҳаҩсыз ашәышықәса, 30-тәи ашықәсқәа инадыркны иахьанӡа аинститут иамоу аҭоурых беиа зныԥшуа афотосахьақәа. Аҭоурых зегь абри убартә иҟоуп, абри ацәыргақәҵаҿы. Араҟа, ишыжәдыруа еиԥш, онкологиатә чымазарақәа рҿагылара иазкны аҭҵаамҭа дуӡӡақәа аԥырҵахьеит, аҵарауаа дуӡӡақәа аус руан ари аинститут аҿы. Хашҭра ақәым ари, убри хашҭра шақәым, уи аҵак ду шамоу атәы ҳарҳәоит иахьа абарҭ ацәыргақәҵаҿы ицәыргоу афотоҭыхымҭақәа. Ицәыргақәҵоу адокументалтә асахьаркыратә ҭыхымҭақәа аагоуп аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт амузеии аинститут аусзуҩцәеи, иара убас афотоҭыхҩы Владимир Попови рархивқәа рҟынтәи. Иазгәаҭатәуп афотосахьақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу идырым авторцәа рҭыхымҭақәагьы. Ари ацәыргақәҵа ахьымҩахыҵыз азҿлымҳара ду аҭан ирыхәаԥшуан аинститут аҭоурых знымԥшуа афотосахьақәа. Абри ацәыргақәҵа заманахь ҳамҩахыҵит, иагьаҳбеит ара даара интерес зҵоу афотосахьақәа, исгәаԥхеит, еиуеиԥшым асахьа ԥшӡақәа ауп, еиуеиԥшым аракурс ԥшӡақәа рыла иҭыхны иҟаҵоуп, ибзианы аус адулоуп. Нанҳәамза 24 1927 шықәса рзы Аҟәа еиҿкааз аҭҵаарадырратә институт аҭоурых ду амоуп. Иара иаҭаахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳәаа нырцәынтә еицырдыруаз ауаа. Имҩаԥган имаҷымкәа ҵак ду змоу аҭҵаарақәа. Сынтәа 90 шықәса зхыҵыз аинститут аҿиара амҩаҿы иҟан аԥынгылақәа рацәаны. Убас шакәызгьы, уи аусура аанкыламызт. Ҳара ҳҭоурых цәгьоуп аҳәара, избанзар, Аԥсны иахнагаз 1912, 1913 шықәса рзы еицырдыруа ахҭыс аибашьра, ҳара ҳаинститутгьы даара аха ду аиоуеит. 6000 хыԥхьаӡарала иҟаз амаамынқәа аибашьра ашьҭахь иаанхеит 50, 200 рҟынӡа хыԥхьаӡарала. Ҳара иҳаман апитомник, хазы Тамшь иҟаз, 2000 рхыԥхьаӡара аҟан. Ҳара иҳаман хазы Гәымсҭа иоушьҭыз апавианқәа хыԥхьаӡарала 2000 ыҟан. Ара экскурсионно-демонстрационный отдел ыҟаз, арбарҭатә отдел аҿы иҟаз 2000 рхыԥхьаӡара. Иара анаука аганахьалгьы 6000 иреиҳаз хыԥхьаӡарала аинститут аахадоит. Афотоцәыргақәҵа аҭааҩцәа рзы иаартызаауеит ҳазну амза 22-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.